ايش كان بدك تسيود بدك تايت قلود مشيخ بغفني ما لما طبخوا لك ابن مشيخ قلوين قلوين ما لما طيشين تخيم ما اسمي خيام ولا قم مشيخ كلهم صواكين كلمات بكو تقرا زوتي يعني نسي دارينو مشيخ بخيانو يتمصروا تتكشروا زي سندارتي يتسلينو بخي منايم لولا مخداش مشيخ فاكان وش ماما ماش مشكيك ما بيت لوقا خشبي خايب الكيان بقوف كشمين زود لغة دخا زمن سيوتي كي هو كوهو كي هو نبي יש כאן את המציאות וכאן את ההתגלות משיח בבפנים אז למה אתה בחוץ? לקבל פני משיח גילויים גילויים אז למה אתה יושן? צריכים מס ומחיה מלאכה משיח כולם צועקים כלימת בקות אחרה זאת תתענים לסידרנו משיח בחיינו התמסרות התקשרות זה סנדרטי אצלנו פותחים עיניים לעולם חדש משיח כבר כאן ושמו ממש משגיח מבין לא חכב שביט חי וקיים וגוף רשמי זאת לא בדיחה זה מציאותי כי הוא הקובע כי הוא הנביא יש כאן את המציאות וגם את ההתגלות משיח בבפנים אז למה אתה בחוץ? לקבל פני משיח גילויים גילויים אז למה אתה יושן? צריכים מעשי מחיה מלאכה משיח כולם צועקים כלימת בקות אחרה זאת תתענים לסידרנו משיח בחיינו התמסרות התקשרות זה סנדרטי אצלנו פותחים עיניים לעולם חדש משיח כבר כאן ושמו ממש משגיח מבין לא חכב שביט חי וקיים וגוף רשמי זאת לא בדיחה זה מציאותי כי הוא הקובע כי הוא הנביא